Dús Luigh síos ar an urlár. Cuir de láimhe ar uillinn dá chuig céim le pailme na láimhe os chlór suas. Tarraing de chosa isteach I Droichead Glúta agus chuir an bhealú idir na Ghlúin. Brúigh isteach san urlár le do shála agus do chromáin a ardú. So gan am géine agus suaigh ardú de chromáin. Fan an seo feadh 5 second, hain, a dó, a trí, a chathair, a 5, agus síos a rís. Ardaigh de chromáin inis go gcruthóidh tú líne dhíreach ó do ghhualainn gus iad a ghlúine, tríd do chromáin. 5 second a rís, agus teachta níos. Ardaigh de chromáin a rís. Cuinnig an bhealú brúite go ducht idir do ghlúine. So sin cuinnig an bhealú brúite go ducht idir do ghlúine. Agus bear graimar le do ghlúine. Agus teachta níos a rís.